Thank you. Malih pisan titiang matur, ledangan pangiring parama suksma. Pantes sing gamel-gamel kéto pinangané kan ngiring. Awas, awas. Sampun wénten sampun pawecana. Ida Dalem Ketut Nglesir katihan sampun. Ora lus itu kuda. Krama dan gang Bobanglan. Sané sampun nénten ngamongin gegawan, anut pangandika pangamong Ida Betara Sakti Balangan. Durus sareng sami. nunas toya dumun rauh ring jaba sisi. Asapunika taler linggih Sang Rumaga Suci, Pemangku, Gusti Mangku, Déwa Sang Mangku. Malih titiang patemu atur, lantaran atur, pangemong Ida Betara Sakti Balangan. Yéning kosek, angkat irika malih jebos ring balé pasamuan sané ring ajeng.